Mañanas con el Espíritu Santo. 18 de junio. El sonido de la victoria. El cambio es parte del crecimiento en mi reino. No espero que una persona realice una tarea de la misma manera que otra. Todos son únicos con mi huella digital. Cuando tu tiempo en una misión termine, debes seguir adelante para contemplar lo que viene. Muchos han estado relajándose, pescando en la orilla. Es tiempo también de recoger tus pertenencias. Tu tiempo de descanso te ha dado paso a asumir mayores responsabilidades y avanzar con una mayor plenitud de mi poder que mora en tu interior. A quienes aún están llamados a esperar, alégrense todavía en la preparación y pronto llegará su momento. El campo de batalla puede parecer abrumador, pero ve más allá del caos. Los ángeles ya han sido e ido delante de ti. La batalla está lista para ser ganada. Escucha el sonido del shofar. La victoria está aquí. Mantente firme y hazte contar. Ahora es el momento que has anhelado y soñado. Tu arduo trabajo y paciencia está dando frutos en el ahora. El paisaje está cambiando y tú también. Eclesiastés 3:1. Todo tiene su momento oportuno. Hay un tiempo para todo lo que se hace bajo el cielo. Josué 6:2. Mas Jehová dijo a Josué: mira, yo he entregado en tu mano a Jericó y a su rey con sus varones de guerra. Éxodo 14:14. Ustedes no se preocupen, que el Señor va a pelear por ustedes. Señor, gracias por guiar cada etapa de mi vida con sabiduría y propósito. Ayúdame a reconocer cuando me llamas a avanzar y dame valor para dejar ir lo que ya ha cumplido su propósito. Enséñame a confiar en tu tiempo, ya sea que esté comenzando algo nuevo o preparándome para lo que está por venir. Señor, fortalece mi corazón para ver más allá de las circunstancias presentes y fijo mi mirada en tus promesas. Recuérdame que tú ya has ido delante de mí y que ninguna batalla es demasiado grande para tu poder. Gracias por cada lección, cada victoria y cada momento de crecimiento en este camino. Ayúdame a aceptar la persona en la que me estás formando. Permíteme caminar con confianza hacia cada oportunidad que pones ante mí, sabiendo que tu Espíritu mora en mí y que tus palabras para mi vida son buenas. Elijo mantenerme firme y hacerme contar y avanzar con fe, confiando en que la victoria que prometiste ya está cerca. En el nombre de Jesús. Amén. Confesión profética. Lo que parece abrumador desde una perspectiva terrenal ya está resuelto desde la perspectiva celestial. El shofar está sonando, no como una advertencia de derrota, sino como una declaración de victoria.